Panas, flu, dan batuk ini bisa diterapkan buat bayi, anak-anak, dewasa, sampai manula itu bisa dilakukan. Bedanya cuma di tekanannya aja. Kalau bayi mungkin 1 jari, kalau anak-anak gini doang. Sesuaikan dengan senyamannya dia. Kita akan melakukan terapi untuk panas, dan untuk panas itu kita akan terapi di area tengkuk, belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri, belikat sebelah kanan, sebelah kiri.